Asasakka Kommune Qeqertalimmi innuttaaqatikka. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu nualluussuu coronavirusip tuniluuttup nunatsinnut apuunnerani aamma uagut tamatta sunnerneqarpugut massakkullu ulluinnarni inuunerput allanngortillugu annertuumik mianersoqataalertussaavugut. Kommune Qeqertalimmi nappaasinik tuniluuttunik peqalertillugu ataatsimiititaliarsuup epidemikommissionip naalakkersuisullu sulinerat ullut tamaqqissaasa qanimut malinnaaffigaarput aammalu inassutai maleqqissaarlugit sulilluta. Nualluussuup siammannginnissaa pillugu sapaasip akunneri massakkut aappassaani ingerlaarluta immikkut suliaqaqattaarpugut tassalu aaqqissuussat assigiinngitsut ilaatigut inuit 100 sinnerlugit peqataaffigineqarsinnaasut tamaasa taamaateqarpagut peqquteqavilluta. Aammalu kaammattuereerpugut kommunitsinni peqatigiiffiit tamaasa katerisimaartitsinerit assigiinngitsut unitseqqullugit tassunga ilaapput aamma bingortitsisarnerit assigiinngitsullu. Tassa innuttaasut illersorniarlugit taamaaliorpugut taannalu malinneqassasoq aamma kissaatigisorujussuarput. Ullumikkut tallimanngornermi tassa meeqqat atuarfianni atuarneq nalinginnaasumik kingulleq ingerlavoq. Ullup naappat tassa ataasinngornerminngaanniit meeqqat atuarfianni atuartut ulluni 14-ini angerlartinneqassapput. Maanilu Aasianni iPadi atorlugu ilinniartitsiffiusinnaasumi iPadi atorlugu atuartitsinerit ingerlanneqassapput. Taavalu aamma illoqarfinni, nunaqarfinnilu suli iPadilersuinikkut angummaffiunngitsuni taakkunani aamma ilinniartitsisut piareersaateqarput meeqqat atuarfianni nalinginnaasumik atuagassat ulluinnarni makkunani pisussat angerlarsimaffimmi atuartitsissutigineqarnissaat eqqarsaatigalugu. Tassalu taakku atuartitsissutissat atuarfimmut aaneqartassapput. Aamma atuarfik matuinngilarput pissutigalugu nappaatip tuniluuttup nalaani pinngitsooratik sulisariaqavittut eqqarsaatigalugit soorlu peqqinnissaqarfimmi sulisut, utoqqaat illuanni sulisut, illoqarfimmi utoqqarnut sullissisut, innarluutilittatsinni aamma tarnimikkut innarluutilinnut sullissisut, aputaajaasartut, anartarfilerisut eqqaavilerisullu, taavalu aamma pilersuinermut suliaqartut sulisussaammata, taakkua eqqarsaatigalugit taakku meerai nalinginnaasumik atuariartortarnissamminnut periarfissinneqarput. Aammalu meeqqerivigut matunngillat, taakku meerai eqqarsaatigalugit meeqqeriviliartitsisinnaasariaqaramik sulisussaatitaanerat pissutigalugu. Aamma kommunimi sullissinermi saaffiginnittarfipput matuinngilarput kaammattuutigalugulu e-maili aqqutigalugu atuisinnaasut, taavalu aamma telefonikkut saaffiginnissinnaasut taakkua periarfissat atussagaat. Kisiannili aamma ilaqaratta taakku arlaannanilluunniit periarfissaqanngitsunik. Taakkua saaffiginnissinnaanerat suli periarfissaatipparput. Kisiannili sukateriffigalugit aamma inuit ungasissusissaat, saaffiginnikkaangamik nalinginnaasumik ungasinnerusussapput sullinneqartoq sullitassallu akornanni aamma taanna immikkut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Unnugu unnuaqqaninngaanniit nalinginnaasumik angallannerit tamarmik nunatta avataaninngaanneersut matuneqassapput, tassuunakkullu aamma nunatta avataaninngaanniit iserniartut annertuumik killiliivoq. Kisianni maluginniassuarsi aamma ulluni tulliuttuni timmisartuussinerit ingerlaanneqartuaannartussaammata pilersuerneqartussaagatta aamma inuussutissanik timmisartut aqqutigalugu. Kiisalu aamma peqqinnissaqarfimmi sulisussat, politeeqarfimmi suliartortut taakku aamma isersinnaasuaannartussaapput. Kisiannili taakku inuit avataaninngaanniit isertussat ullumiminngaanniit immikkut aamma ittumik aaqqissuussiffigineqarpoq tassalu nunami aallarfimminninngaanniit aallannginnerani tunillatsissimannginnersut qulakkeerneqaqqaartartussaammat tassa misissorneqareertut maanga nunatsinnut pisussaapput. Pingaaruteqarpoq nualluussuup tuniluuttup atuunnerata nalaani inassuseraatit assigiinngitsunik malitsinissarput. Taamaammat aamma assigiinngitsunik iliuuseqarpugut, tassa utoqqartagut illersorniarlugit utoqqaat illuanut pulaarsinnaaneq matuarput. Immikkut peqquteqavilluni isertariaqartut eqqaassanngikkaanni tassa pulaarsinnaajunnaarpusi. Taavalu najugaqatigiiffiit taakkua pulaarneqannginnissaat kissaatigivarput. Aamma taamatuttaaq utoqqartagut namminneq angerlarsimaffimminni najugallit taakkua nalinginnaasumik pulaarneqassanngillat, sullinneqarnissaat allallu ikiorneqarnissaat eqqaassanngikkaanni. Taavalu aamma innuttaaqateqarpugut angalasimaneq pissutigalugu ulluni 14-ini sillimanniartoq pillugu angerlarsimaannartariaqartunik, tassa tunillatsissimannginnissaat qulakkeerniarlugit taakkua aamma pulaarneqassanngillat, takusarneqarsinnaappullu immaqa igalaakkut ilassiartulaarlugit, qujanartumillu ullumikkut atortorissaaruterpassuaqaratta atortorissaarutit atorlugit uatsinnut attavigiissinnaalluta. Tamatuma saniatigut pingaaruteqartorujussuuvoq nunatta nakorsaaneqarfiata eqqiluisaarnissaq eqqarsaatigalugu aamma tunillaannaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu maleruaqqusai ilitsersuutaalu maleqqissaassallugit. Aattuutinnginnissaq aammalu napparsimalertoqaraluarpat siammaatinnginnissaa eqqarsaatigalugu. Immikkut ittumik eqqiluisaartariaqarnitsinnut ilanngullugu kaammattuutigerusuppara silami pujortaattartut eqqarsaatigalugit pujortakkasi maanngaanniit inginnagit. Isumannaattumik eqqaaviup iluanut igissavasi aamma eqqarsaatigissavasi inuusuttuaraqartarmat aammalu allanik inoqartarmat kimmivikorsiortunik. Taanna aqqutigalugu tunillaassuunerup ingerlannginnissaa aamma sianigissavasi taamaattumik pujortartartut qinnuigakka pujortagakkusi maanngaanneq iginnagit isumannaattumik eqqaavimmut iginnissaa eqqaamagisi. Tassa nunarsuarmi killiffipput ilungersunartorujussuaq uagut aamma inooqataaffigivarput, neriuttorujussuuvugut ajunngitsumik anigorumaarlugu. Ullullu makku atulikkagut inuunerup ilaa oqaluttuaannanngorumaartut. Peqquteqavittumik angerlarsimaqqusaanerput taanna malilluarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorunami silaannarissartoqarsinnaavoq, silaannarissarniaraannili ikittunnguakkuutaarluni ingerlanissaq aamma pisariaqarpoq, aammalu imminut qanillinnaveersaarnissaq, pakkunnaveersaarnissaq taakkulu inerteqqutigineqartut malilluarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa ulluni nualluussuup tuniluuttup nalaannerani ilungersunartorsiorpugut tamatta, taamaattumik angerlarsimasariaqartussat ilaqutariit kissaappakka angerlarsimanertik aamma ajunngitsumik atoqqullugu taavalu aamma imminut aliikkusersuunnermi nassaarsiullaqqigatta, qularinngilara una nappaalanersuaq qaangiuppat nuannersorpassuarnik aamma takujumaartugut, immaqa taallia erinniat nutaat, pikkunartut, puiunaattut, eqqumiitsuliat immikkut ittut, atisat assigiinngitsuliarineqarsimasut aammalu immaqa iganikkut immikkut ittumik piginnaaneqalersimalluta. Taamaattumik ajunngitsortaa aamma angerlarsimasariaqarnerup ajunngitsumik atorisigit aamma angerlarsimaqatigiilluarisilu.